Hey guys, nke also finally ani sakumra rok Achai bai khe dini pore 2-3 mas hai rok tongkhana do ani sakumra rok denta rok malai rok Achai tongmani ke ko yango ke bebak pura Achai bai khe ta doina bai malai sarjak ta oro hingka ke ko mohke ani sakumra Achai tongkhata hingka ke kaisa puila fru sarmani hingka ke abo hingka ke bebang jabra mangjang siyo tei kaisa digita hingke ko yang bwsai haino hai tului tongo ta ni ko malai Achai tongkha je kwbangma Achai tongkha tagle madama sana masa simi wak rok ni jala wak habai tusi tongpai ka nongna ang phano gana guys wak phaimani ta hingke norok naitongdi sini video no pa sak jora yango hingke piyas o mai rwkai tonglaio ta lengmani tini asuk lengkha hingke guys amo hingke ani bwsai iko narika kaimani ta hingke tamo thainya naima hai wngoi thango saimanle botong simo kaimani hingke komo hingke tei kaisa hamai hai khe amo hingke ani buprang chwla bo kaimani ta bini dara bai baksa hingke yang hingke amo ani bwkrang no kairio bini bung tamsong kama ang pogoi thangkha norok sini ke common kaisari guys ang asuk buphangni bumung rok maya bwla norok sini ke ano sadi ang bo siya rok hingjango ta sono buphang maya hai yarok hinui nai ani gana tok kwbangma ongoi tongkha ang bo record khaimani ta hingke norok ignore khaiye hingke oro puiji bubar nukmale agini chwng dara songbai tong phaima rok muitomani phaikhe tangmale chwng agi mare thanglai furu mono yang ring rok necklace rok swnamoi dara ano chwng no kanro ta hingke borok beng muitoma bokhe aino tamjani khakam sere sere haijagoi ma tongsiyo agini din rok bwsakjak tongthokhai da bwta songbai thwngkhe tongkhe bwsakse tamo aram na hingke mo hingke kuwai tei kaisa bwthai ang phano gana abo toma jani ruggi wngfru ta yapru bono chapo chakhe bono hampuni sauta iko norok nukha norok sini khe ano comment khaisari toma buphang abo amo ani dadu kairi phaimani no ani bwkrani bini babo ta kotorma wngoi tongkha thai tongkha gini thaikha kwbangma no baksa khojai talangbai kwrai khaikhe baksa khagoi talang thangbai ta chwngno jotono khaijakya angle sini ang tangphasi rijak khamo bwskango hingke ani bwsai sao amo pithisi tata ni hinui sao ta hingke haino hai ko ani bwsai tului tongphio ta bari bokhe angkhe sakata bono taisa 5ta rogo tuiludi hinui satung sutongoi tongo hingkaba ang kam kha kam painai berai tongnani eba khe thui phano tongna nangana ang nini chaya hinui sao ta gamtorong tam sanai je bini mojong prosimi se bo tuilu tagijak phano bo bini mojing khe bo tui rok luya ta konbang khaya ta bo haino thujimi tongnai hingke ba waisa hingke bo selajak puru khe ang no laba rok ma tisao ta maro ta ang tokta khub rok rujao ang nokra rok palo hingke yang nukhungni samung da khainai oina da khainai hingke kisa lengma hainge diba aboni ma kotoklaio tani bwsai bwkhwnai nokni bwsai bwdamo haisari guys norok no samung rok phio gya haibno ani bwsai phio do ano samung phio ma phio gengya iko godal o jaga no yakai klang thangka 3 din wngoi tongkha borok godal naya olo kamnang pursimi se borok rok tongnai nagi do nongno phunukgana ang o video borok no jefru naitogo abrong phunukgani iko yang kwbangma Achai tongmake tangkha chasitong ani malai rok asuk sarmani customer rok hogoi solinai madama sana masa samiya haipano o wak rok ni jala bai iko mo hingke dalok busu rok Achai tongmake bwkhade rok kwbangma Achai tongmake ta hingke tei koyek din hingke masa wanai ko ani dalok busu rok waisa puro ani bwsai lama ni jaga ta lama gana o bono kwbangma haibano asuk bangya kisa haino yakasata nugo hingke ba kholi namani kholi hingke bono kisa sejna blai kisa ruinai bazar jawano hwnui khol mase hingke ang je songni aro ani bwsai kwrwui no sejna blai khang thangmasa ang nukha o oko tisajak liya ta ani dalok oro wngklang thangjaka ongsa pun pura kwchak khachai kalang thangmakha nainai phaimalo konphang chwkwrwi pura takari simi si angkhe uansugui tongo puila puro ani bwkra jikja tisai rwkha phainai hinui tongo ta boroni punchujak khepsio asuk kosto khe kholjakmani masaliya magana hingke guys sikamo hingke ani kwkhai shilongo thangpro king chili dokhani yabo moso paiti haimani ta ang mosarai rikha bo ano romani nani yang phangse kotorma.